De grâce, mon cher amour, que ma dernière heure soit marquée du sceau de ta chère dilection. Quelle est la marque de ta propitiation, afin que l'abondance de ta bénédiction se répande sur moi et me conduise sans obstacle à la porte de mon éternelle réception en toi, à la porte de l'éternelle jouissance, à la porte de ta possession sans fin. Ô amour, ô mon très cher soir, à l'heure de ma mort, que je te vois, et heureusement et joyeusement. Que cette flamme sainte, qui par la force embrasée de la divinité brûle en toi sans relâche, purifie en vérité mon âme de toute tâche. Ô mon très doux soir, quand pour moi viendra le soir de cette vie, fais-moi doucement m'endormir en toi et goûter ce repos tout bienheureux, en toi préparé à ceux qui te sont chers. Que le regard si paisible et si doux de ta belle dilection daigne ordonner et disposer les préparatifs de mes noces. Par les richesses de ta bonté, couvre et cache l'indigence et la misère de ma vie défectueuse. Que dans les délices de ta charité, mon âme habite en toute sécurité. Ô amour, sois pour moi, à cette heure, un tel soir. Que par toi mon âme avec joie et allégresse dise à mon corps un doux au revoir, et que mon esprit revenant à Dieu qui l'a donné, sous ton ombre suavement repose en paix. Alors tu me diras clairement, de la voix qui t'est propre, chantant très doucement, voici l'époux qui vient. Sors maintenant et unis-toi à lui de plus près, afin qu'il te réjouisse par la gloire de son visage. Oh, combien heureux et bienheureux est celui dont le pèlerinage en toi trouve sa fin. Hélas sur moi, oui, hélas sur moi, jusqu'à quand le mien durera-t-il? Quelle sera cette alors? Quand m'arrivera cet agréable et doux maintenant, où me sera révélée et où m'apparaîtra la gloire de mon Dieu, de mon roi, de mon époux, avec une jouissance éternelle et une joie sans fin, où je contemplerai dans la vérité, où je verrai cette désirable, cette très souhaitable, cette aimable face de mon Jésus, dont mon âme a si longtemps désiré et souhaité la vue. Oui, alors je serai rassasié, je serai comblé du torrent de ces délices qui maintenant restent pour moi si longtemps cachés dans les trésors de la divinité. Oui, alors je verrai, je contemplerai Dieu, mon très cher amour, pour lequel aujourd'hui se meurt de désir mon esprit et mon cœur. Oh, quand te montreras-tu toi-même à moi, afin que je te voie et que je te boive avec délice, toi, fontaine de vie, mon Dieu. Alors je serai désaltéré, enivré de l'abondance de la douceur de la fontaine de vie qui coule des délices de la face plus douce que le miel de celui que mon âme désire. Ô douce face, quand donc feras-tu de toi mon rassasiement?
Alors j'entrerai au lieu du tabernacle admirable, j'entrerai à la vue de Dieu. Oui, je suis à la porte, et mon cœur gémit sur la durée de mon attente. Quand me combleras-tu de joie par la vue de ta face, d'où coule le miel? Alors je verrai, je baiserai le véritable époux de mon âme, Jésus, auquel dans sa soif mon cœur s'est attaché, et à la suite duquel il s'en va tout entier. Oui, qui me délivrera de l'exil de ce pèlerinage? Qui me retirera des pièges de ce monde? Quand laisserai-je là ce corps misérable pour te voir sans milieu, ô amour Dieu, astre des astres? Par toi, mon cher amour, je serai délivré des tentations de cette vie mortelle. Par toi, ô Dieu, mon amant, je passerai au-delà du mur de ce corps et j'irai avec allégresse et sécurité là où, en vérité, sans énigme et face à face, je te verrai. De grâce, ô source de lumières éternelles, fais-moi rentrer dans le lit de ce fleuve immense qui est tien et d'où je suis sorti, là où je connaîtrai comme je suis connu, là où j'aimerai comme je suis aimé, afin que je te voie comme tu es, mon Dieu, de cette vision, de cette jouissance, de cette possession qui fait ta béatitude éternellement. Ô mon Seigneur Jésus, vers toi je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, parce que tu es mon Dieu. Ô amour, mon Maître, mon Seigneur, plus élevé que les cieux, plus profond que les abîmes, dont la sagesse admirable de sa vue seule béatifie toute chose. Toi qui, de par-dessus les chérubins tout plein de charité, regardes ce qu'il y a de plus humble en cette vallée de larmes, et recueille les petits enfants pour leur enseigner des ordonnances salutaires, de grâce, que je ne sois point oublié de ton enseignement, moi, pauvre petite balayure, mais que ta doctrine vivifiante me fortifie, je t'en prie. Et plaise à Dieu, et 1000 fois plaise à Dieu, que tu m'adoptes pour ton enfant, et que tu me tiennes, et que tu me possèdes comme tien, et bien à toi. De grâce, ô amour, commence dès maintenant à exercer sur moi ton pouvoir. Sépare-moi de moi-même pour servir à ta vivante charité et dilection, possédant, ô amour, et sanctifiant et remplissant tout mon esprit